A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie se Zeux Jiem En orqc, aengx maaih qangx caux mbuo yiem naaiv hoqc hiuv Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx yaac caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh dongh meih mbuo ziepc zuoqv hnyouv gan jienv yaac muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yie ganh nor oix daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz-doic hlo faaux yiem sienx fim liuz aengx caux jienv fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei orqc. Ih hnoi nyei Ging-Sou se yiem Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 17 yiemc mingh taux 22 yiemc. Mienh muoz-doic, jiex daaih mbuo duqv gorngv taux Ko^lin^to naaiv buonv Ging-Sou se Baulo dongh Tin-Hungh longc ninh zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx fiev daaih, lengc jeiv fiev taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Liuz yiem naaic jiu-baang maaih camv nyungc nyei, maaih waac-naaic camv nyei, dongh jiu-baang doic maiv bieqc hnyouv. Baulo jiez gorn dau jienv mingh liuz taux naaiv 11 zaang yaac gorngv taux nyanc singx hnaangx nyei jauv. Liuz yie mbuo yaac buatc taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang ninh mbuo maiv bieqc hnyouv taux nyanc singx hnaangx nyei eix leiz. Liuz ninh mbuo yaac zoux maiv horpc weic zuqc ninh mbuo nyanc nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc dongh maiv taaih Tin-Hungh, hoic zuqc jiu-baang. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix lomh nzoih mangc taux naaiv deix eix leiz. Ih hnoi mbuo oix gorngv nyei se mienh maiv ei Ging-Sou njaaux fai Yesu liepc daaih nyei singx hnaangx nyanc hnangv haaix. Liuz diuh nzunc mbuo aengx gorngv taux ninh nyei domh eix leiz, nyanc singx hnaangx nyei eix leiz. Liuz aeqv, setv mueiz mbuo aengx maaih nzunc mbuo aengx oix gorngv taux hnangv haaix nor nyanc singx hnaangx. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv nyanc singx hnaangx, mouz laanh mienh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac hiuv duqv ninh nyei eix leiz. Yaac hnamv daaih camv dauh dongh wuov sienx Tin-Hungh daaih lauh fai zoix yungz daaih nyei mienh duqv nyanc jiex singx hnaangx. Liuz ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih taux naaiv yiemc Ging-Sou mbuo lomh nzoih caux jienv hnamv mangc gaax, nyanc singx hnaangx nyei jauv se hnangv haaix. Weic haaix diuc mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc nyanc singx hnaangx? Liuz nyanc singx hnaangx yaac mv zeiz weic bun dauh dauh lengc jeiv sienx ninh nyei mienh fai benx ninh nyei sai-gorx. Norm baav dorngx oix zuqc hiuv duqv dingc wuov dauh za'gengh sienx Tin-Hungh yaac zoix yungz daaih fai jiex wuom nyei leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo oix borqv jienv jiex daaih mbuo duqv gorngv taux nyei jauv. Nyanc singx hnaangx se benx yietc nyungc dongh ninh mbuo jiu-baang gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, ninh mbuo maaih ziangh hoc nyanc singx hnaangx. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv taux m'sieqv dorn mbiorngz m'nqorngv nyei jauv. Mbiorngz m'nqorngv nyei jauv gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc maaih mbiorngz m'nqorngv bun cing mbuo taaih Tin-Hungh liepc daaih nyei zueih yietv zueih nyeic nyei leiz, weic bun mbuo nyiemc Tin-Hungh, nyiemc dongh Tin-Hungh bun daaih zueih yietv zueih nyeic nyei hatc maaz. Liuz biux mengh taux mbuo suonc hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi mbuo bieqc taux da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 17 mingh taux 22 yiemc orqc. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic ndau wuov maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi Ging-Sou daaih caux jienv doqc liuz, lomh nzoih caux jienv hnamv zaah mangc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Mv baac haaix dauh dongh oix zuqc zoux gong mv maaih ziangh hoc duqv kungx koi Ging-Sou yaac mv benx hnyouv mienh muoz-doic gunv longc hnyouv muangx orqc. Yie oix doqc yiem 17 yiemc mingh taux 22 yiemc orqc. Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 17 mingh taux 22 gorngv, Yie ih zanc oix njaaux meih mbuo naaiv deix waac. Yie maiv ceng meih mbuo, weic zuqc meih mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc meih mbuo hoic jiu-baang gauh camv tengx. Da'yietv, yie haiz gorngv jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc meih mbuo bun nqoi zoux ziex guanh. Yie yaac sienx naaiv nyungc sic za'gengh maaih deix nyei. Daix za'gengh oix zuqc maaih deix bun nqoi nyei sic weic bun cing meih mbuo haaix dauh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. 20 yiemc. Meih mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc meih mbuo nyanc nyei se maiv zeiz nyanc Ziouv liepc daaih weic jangx ninh wuov donx hnaangx. Weic zuqc nyanc wuov zanc gorqv-mienh huaang jienv nyanc gorqv-mienh nyei ndaangc, cingx daaih maaih deix hnyouv sie, maaih deix youc diuv nquin. 22. Meih mbuo maiv maaih biauv yiem weic nyanc caux hopv fai? Fai meih mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei jiu-baang, yaac zoux bun mienh jomc mienh zuqc nyaiv? Meih mbuo oix yie hnangv haaix nor gorngv? Oix yie weic naaiv deix sic ceng meih mbuo fai? Yie za'gengh maiv ceng meih mbuo aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv deix zien leiz, naaiv deix Ging-Sou nyei waac za'gengh longx haic, maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, tengx yie mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv camv jienv faaux taux Tin-Hungh nyei jauv, gauh longc jienv jiex ih hnoi bun yie mbuo mengh baeqc taux nyanc singx hnaangx nyei jauv. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh dongh meih laengz oix tengx porv mengh benx yie mbuo nyei domh fin-saeng, koi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, koi yie mbuo m'nqorngv famv bun yie mbuo bieqc hnyouv, koi yie mbuo nyei hnyouv haih mengh baeqc Ziouv nyei zien leiz. Tov Singx Lingh ganh njaaux yaac dorh yie dongh taan cuotv fai zunh naaiv deix kuv fienx porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie nyei nzuih, gorngv nyei joux-joux waac za'gengh yiem Tin-Hungh daaih, weic haih tengx mienh muoz-doic dongh ninh mbuo duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx naaiv deix zien leiz, bun ninh mbuo mengh baeqc horpc dongh Tin-Hungh oix bun ninh mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx, liuz haih ceix ninh mbuo nyei lingh wuonh, haih ceix jiu-baang hlo faaux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Laengz zingh Ziouv oc. Ih hnoi hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo hiuv duqv gorngv taux nyanc singx hnaangx, sienx Yesu nyei mienh dauh dauh mengh baeqc yaac hiuv duqv oix zuqc nyanc singx hnaangx. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih daaih mangc gaax. Ih hnoi mbuo oix gorngv nyei se yiem 11 zaang 17 mingh taux 22 yiemc. Mbuo gorngv taux mienh maiv ei Yesu liepc daaih nyei naaiv donx hnaangx nyanc hnangv haaix, fai Ging-Sou njaaux taux nyei jauv liuz Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang zoux nyei se hnangv haaix. Maaih haaix nyungc dongh mbuo oix zuqc mbungh, oix zuqc faix fim, oix zuqc mbenc mbuo nyei maengc, mbenc mbuo nyei hnyouv ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx. Weic naaiv yiem 17 yiemc mingh taux 22 yiemc se gorngv taux oix zuqc hnangv haaix nor mbungh fai hnangv haaix nor mbenc mbuo nyei maengc weic nyanc singx hnaangx. Liuz dieh nzunc mbuo aengx oix gorngv taux nyanc singx hnaangx nyei eix leiz. Ninh nyei eix leiz se hnangv haaix? Liuz aengx da'faam nzunc mbuo gorngv buo nzunc gorngv taux nyanc singx hnaangx. Da'faam nzunc se mbuo oix gorngv taux hnangv haaix nor nyanc, oix zuqc hnangv haaix nor mbenc, hnangv haaix nor nyanc, maiv dungx la'guaih nyanc hnangv haaix, nyanc oix zuqc zieqv duqv Yesu nyei nziaamv hnangv haaix. Naaiv se benx da'faam wuov nzunc. Yiem ndau wuov 27 mingh taux 33 yiemc oc. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv nyei se yiem 17 yiemc mingh taux 22 yiemc. Mbuo aengx nzuonx daaih dongh jangx mbuo doqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv Ko^lin^to Zingh jiu-baang se benx dongh sienx Ziouv nyei mienh gapv zunv nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo doqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, naaiv deix i ziex yiemc mbuo buatc taux jiu-baang nyei eix leiz. Mbuo buatc taux gorngv jiu-baang maaih i nzunc yiem naaiv. Liuz mbuo buatc taux jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc ninh mbuo zoux nyei se nyanc singx hnaangx. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo duqv buatc taux naaiv Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang zoux nyei se maiv horpc. Ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh nyei eix leiz zoux maiv horpc nyanc singx hnaangx. Weic naaiv cingx daaih Baulo jiez gorn gorngv, Yie ih hnoi fai ih zanc oix njaaux meih mbuo. Naaiv deix waac, mienh muoz-doic aac, weic zuqc Baulo kuonx hnyouv taux sienx Yesu nyei Giduc mienh, dongh yiem Ko^lin^to Zingh jiu-baang, ninh mbuo zoux maiv horpc fai nyanc singx hnaangx maiv horpc, maiv hiuv duqv ninh eix leiz, yaac hnangv haaix nor la'guaih zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yesu liepc naaiv donx singx hnaangx weic lengc jeiv bun sienx nyei mienh, mv zeiz bun maiv sienx nyei mienh oc. Weic naaiv haaix dauh haih nyanc singx hnaangx duqv se oix zuqc dongh zoix yungz daaih nyei mienh, za'gengh sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh, laengz nyiemc zieqv duqv Yesu nyei nziaamv, zieqv duqv Yesu nyei sin. Naaiv mbuo aengx oix gorngv gauh muonc deix yiem 27 yiemc mingh taux 33 yiemc diuh nzunc mbuo aengx gorngv, mv baac ih hnoi mbuo maiv ziangh hoc gorngv taux naaiv norm dorngx. Mbuo lengc jeiv nuqv jienv naaiv, mbuo buatc taux yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang la'nyauv nyei jauv se hnangv haaix. Ninh mbuo zoux maiv horpc, ninh mbuo oix zuqc hnangv nor ei Ging-Sou njaaux. Mienh muoz-doic, mbuo hnamv daaih yiem mbuo nyei jiu-baang, fai mbuo yiem njiec nyei jiu-baang, buonv-deic jiu-baang, meih hnamv daaih mbuo zoux duqv horpc nyei fai, dongh mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc? Lomh nzoih caux jienv hnamv ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac mangc jienv mingh mangc gaax. Za'gengh ei jienv Ging-Sou njaaux hnangv haaix. Yiem 17 yiemc mingh taux 22 yiemc, mbuo buatc taux Ko^lin^to fai sienx Ziouv nyei mienh yiem wuov norm ziangh hoc, gapv zunv nyei ziangh hoc, Baulo mbuox ninh mbuo horpc zuqc gapv zunv daaih hnangv nor tengx jiu-baang fai ceix jiu-baang, mv baac daaux nzuonx ninh mbuo hoic jiu-baang gauh camv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo gorngv mbuox ninh mbuo gorngv yiem 17, weic zuqc meih mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc meih mbuo hoic jiu-baang gauh camv hnangv nor tengx. Naaiv se Baulo nzutv zunv gorngv taux kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Yie yaac sienx gorngv maiv daan kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang hnangv. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac yaac kuinx taux mbuo ih jaax hnoi mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, kuinx taux meih nyei jiu-baang fai meih goux njiec nyei jiu-baang fai meih yiem nyei jiu-baang, kuinx taux mbuo mouz laanh mienh dongh duqv mbuox benx zoix yungz daaih fai Giduc mienh nyei jiu-baang. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, cingx daaih mbuo lomh nzoih caux jienv mangc gaax, weic haaix diuc Baulo oix njaaux naaiv deix jauv? Weic zuqc ninh mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc horpc zuqc tengx fai ceix jiu-baang, daaux nzuonx ninh mbuo zoux nyei jauv hoic zuqc jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, nyanc singx hnaangx nyei jauv horpc zuqc benx dongh jiu-baang gapv zunv daaih laanh ceix laanh nyei jauv. Gapv zunv daaih weic tengx jiu-baang nyei jauv, maiv zeiz nyanc singx hnaangx liuz hoic jiu-baang. Weic naaiv, weic haaix diuc ninh mbuo zoux nyanc singx hnaangx liuz hoic zuqc jiu-baang? Weic zuqc da'yietv mbuo mangc oc, mienh muoz-doic, yiem 17 yiemc mingh taux 19, ninh mbuo gapv zunv nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo bun nqoi zoux ziex guanh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv cingx daaih hoic zuqc jiu-baang. Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic baeng lungh ndiev mienh fai mouz laanh mienh daaih gapv zunv yiem Ziouv Yesu wuov, se benx jiu-baang. Mv baac naaiv sienx nyei mienh, ninh mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc nyanc singx hnaangx, daaux nzuonx horpc zuqc ceix laanh ceix laanh, laanh tengx laanh, mv baac daaux nzuonx hnangv nor, bun nqoi zoux ziex guanh. Yiem 18, da'yietv yie haiz gorngv jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc meih mbuo bun nqoi zoux ziex guanh. Yie yaac sienx gorngv naaiv deix za'gengh maaih nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gapv zunv nyei jauv horpc zuqc hnangv nor tengx jiu-baang, gapv zunv horpc zuqc ceix jiu-baang. Jiu-baang se dongh gapv zunv nyei dorngx, bun mienh duqv gapv zunv bangc kaux Ziouv Yesu. Mv baac ninh mbuo zorqv hnangv nor bun nqoi zoux ziex guanh. Baulo sienx gorngv naaiv za'gengh maaih nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, hnangv naaic hnangv haaix nor haih ceix duqv jiu-baang? Naaiv deix sic cuotv daaih zoux bun Baulo gorngv, haaix dauh za'gengh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Yiem 19 yiemc gorngv, naaiv deix za'gengh oix zuqc maaih deix bun nqoi nyei sic, weic bun cing meih mbuo haaix dauh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, nyanc singx hnaangx se oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, maiv zeiz zoux horpc mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyanc singx hnaangx se weic oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv weic zuqc naaiv donx singx hnaangx se benx Tin-Hungh liepc daaih. Mv baac Ko^lin^to Zingh jiu-baang fai sienx Ziouv nyei mienh la'kuqv ninh nyei gorn-ndoqv, la'kuqv ninh nyei gorn-baengx, fai ninh mbuo gapv zunv nyanc bun nqoi zoux ziex guanh. Hnangv nor bun nqoi zoux ziex guanh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem 20 yiemc mingh taux 21 gorngv, 20 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc meih mbuo nyanc se maiv zeiz nyanc Ziouv liepc daaih weic jangx ninh wuov donx singx hnaangx. Zien-zien naaiv donx singx hnaangx se weic horpc zuqc benx nyanc jangx taux Yesu liepc. Mv baac Baulo gorngv Ko^lin^to Zingh jiu-baang ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo nyanc naaiv donx singx hnaangx dongh Ziouv Yesu liepc daaih. Mv baac Baulo buatc ninh mbuo zoux nyei eix leiz, ninh mbuo zoux nyei jauv maiv zeiz dongh Tin-Hungh fai Ziouv Yesu liepc daaih wuov donx singx hnaangx, weic zuqc Ziouv Yesu maiv zeiz oix bun ninh mbuo bun nqoi zoux ziex guanh, maiv oix bun ninh mbuo la'guaih haaix nor nyanc naaiv donx singx hnaangx, weic zuqc haaix nyungc zoux bun ninh mbuo zoux nyei jauv maiv hnangv dongh Yesu liepc daaih wuov donx singx hnaangx. Se yiem 21 naaiv gorngv, weic zuqc nyanc wuov zanc gorqv-mienh huaang jienv nyanc gorqv-mienh nyei ndaangc, cingx daaih maaih deix hnyouv sie mv baac maaih deix haaix nor youc diuv nquin. Hnamv nyei mienh muoz-doic, hnangv haaix nor haih nyanc singx hnaangx hnangv naaic? Naaiv se mv zeiz Yesu liepc daaih nyei wuov donx singx hnaangx. Mv baac naaiv sienx Ziouv nyei mienh leih go Tin-Hungh nyei zien leiz, ninh mbuo nyanc singx hnaangx yaac maaih hnyouv hnamv oix nyanc singx hnaangx mv baac maiv longc ninh nyei zien eix leiz, zoux maiv horpc dongh Tin-Hungh liepc daaih nyei wuov donx singx hnaangx. Hnangv nor, gorqv-mienh nyanc gorqv-mienh nyei ndaangc, mv maaih yietv maaih nyeic, mv maaih laanh zuov laanh, mv maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv, maiv maaih jangx taux Yesu nyei sin, Yesu nyei nziaamv, kungx hnamv taux ganh oix nyanc nyei jauv. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux ninh gorn-ndoqv, taux nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc jiez gorn nor, mbuo mengh baeqc naaiv norm dorngx. Yiem Siang-Ngaengc Waac, yiem Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc, se dongh ninh mbuo gapv zunv nyanc hnaangx nyei ziangh hoc liuz, benx pou-tong ninh mbuo mbenc hnaangx, jiu tong nyanc hnaangx, sienx Yesu nyei mienh fai jiu-baang doic daaih gapv zunv nyanc hnaangx. Yiem naaic dieh maaih camv nyungc nyei mbenc nyanc hopv orqc. Liuz aeqv, Yesu zorqv norm zaanv daaih liepc nzengc haac, gorngv mbuox naaiv se yie nyei nziaamv. Liuz bun nqoi, zorqv njuov daaih yaac fih hnangv nyei zorqv daaih, naaiv yie nyei sin, liuz bun nqoi yietc zungv nyei naaic caux jienv nyanc. Naaiv se Yesu yiem wuov nyanc hnaangx nyei ziangh hoc liepc daaih. Mv baac ninh eix leiz se hnangv haaix? Se weic oix bun mienh jangx taux. Weic naaiv cingx daaih mbuo buatc taux hnangv jangx ninh mbuo gapv zunv nyanc hnaangx nyei ziangh hoc mv baac mv maaih zueih yietv zueih nyeic, maiv nyanc dongh Ziouv Yesu liepc daaih nyei singx hnaangx. Eix leiz ninh mbuo zoux nyei jauv maiv doix dongh Yesu njaaux fai hatc zoux nyei. Gorqv-mienh hnangv nor, huaang jienv nyanc gorqv-mienh nyei hnaangx. Maaih deix ziouc hnyouv sie, maaih deix yaac hnangv nor yaac nquin aqv. Naaiv maiv zeiz benx longx nyei nyungc zeiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv cingx daaih Tin-Hungh maiv a'hneiv yaac maiv zeiz dongh Yesu liepc wuov donx singx hnaangx. Ih jaax hnoi mbuo nyanc singx hnaangx se mv hnangv loz-hnoi wuov. Yiem jiu-baang mbuo nyanc singx hnaangx se mbuo lengc jeiv mbenc daaih. Maaih zoqc nyei norm baav jiu-baang daaih nyanc, mbenc hnaangx nyanc hnaangx liuz, yie bangc naaic nyanc singx hnaangx. Nzengc camv ih jaax hnoi mbuo maaih yietv maaih nyeic zoux, lengc jeiv mbenc singx hnaangx. Nyanc singx hnaangx se lengc jeiv maaih nyanc singx hnaangx nyei dieh, maaih njuov, maaih a'ngunc wuom orqc. Norm baav dorngx yaac a'ngunc diuv orqc. Mv baac longc jienv se maaih yietv maaih nyeic nyei mbenc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Zueih yietv zueih nyeic nyei zoux duqv horpc, mbuo cingx daaih haih jangx taux Ziouv Yesu. Mv baac Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang fai ih jaax hnoi nyei jiu-baang caux dongh Ko^lin^to Zingh buangh, dongh Baulo kuinx nyei se hnangv nor, ninh mbuo maiv zueih yietv zueih nyeic ei Tin-Hungh nyanc. Ninh mbuo hnangv naaic zoux hnangv Baulo gorngv yiem 22 wuov gorngv, Meih mbuo maiv maaih biauv yiem weic nyanc caux hopv fai? Fai meih mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei jiu-baang, yaac zoux bun mienh jomc mienh zuqc nyaiv? Meih mbuo oix yie hnangv haaix nor gorngv? Yie oix weic naaiv deix sic ceng meih mbuo fai? Yie za'gengh maiv ceng meih mbuo. Mienh muoz-doic, Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang fai zoux nyei jauv hnangv naaiv la'guaih nyanc nyei singx hnaangx, maiv haih bun mienh ceng duqv, weic zuqc ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, nyanc singx hnaangx horpc zuqc benx dongh mbuo ceix fai taaih Tin-Hungh nyei jiu-baang, maiv zeiz weic mangc piex Tin-Hungh nyei jiu-baang. Weic naaiv Baulo cingx daaih buatc Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang nyanc singx hnaangx maiv doix dongh Yesu liepc wuov donx singx hnaangx, cingx daaih njaaux, cingx daaih mbuox oix zuqc faix fim, oix zuqc maiv zeiz weic mangc piex Tin-Hungh nyei jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei jiu-baang nyei fai? Hnangv haaix nor mangc piex Tin-Hungh nyei jiu-baang? Se gorngv mbuo doqc jienv mingh yiem 23 mingh taux 34 yiemc, mbuo buatc taux dinh hnoi mbuo gorngv gauh muonc naaic, se maiv zieqv duqv Yesu nyei nziaamv, maiv zieqv duqv, maiv nyiemc, maiv hiuv duqv ninh eix leiz liuz hnangv nor, kungx hnamv taux hnyouv sie liuz nyanc nyei jauv, mbenc nyanc mbenc hopv, yaac hnangv naaiv orn-lorqc mv baac la'kuqv ninh nyei domh eix leiz. Naaiv se mangc piex Tin-Hungh nyei jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Ko^lin^to Zingh maiv ei jienv Yesu liepc wuov donx singx hnaangx nyanc, weic zuqc ninh mbuo bun nqoi zoux ziex guanh. Laanh maiv zuov laanh, maiv zeiz nyanc Ziouv liepc daaih nyei hnaangx, mv baac ei ninh mbuo ganh mbenc hnaangx oix nyanc, ga'mienh nyanc ga'mienh nyei ndaangc. Liuz hnangv naaiv zoux bun mienh jomc mienh daaih gapv zunv nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv duqv dorh jienv naaiv hnaangx daaih, mv baac ninh mbuo horpc zuqc maaih buonc nyei naaic jiu tong, biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, biux mengh laanh hnamv laanh nyei jauv. Weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv, meih mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei jiu-baang, yaac zoux bun mienh jomc mienh hnangv nor zuqc nyaiv weic haaix diuc? Mienh jomc mienh mv duqv dorh jienv laanh hnaangx daaih gapv zunv nyanc, weic zuqc ninh mv maaih haaix nyungc dorh daaih. Weic naaiv jiu-baang horpc zuqc zoux hnyouv ndaauv, oix zuqc laanh zuov laanh bun nqoi caux jienv lomh nzoih jiu tong nyanc hnaangx, weic jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Mv baac daaux nzuonx hnangv nor, jiu-baang maiv hnangv naaic zoux. Mienh muoz-doic aac, cingx daaih zoux bun Tin-Hungh nyei jiu-baang zuqc mienh mangc piex. Baulo yaac maiv haih ceng naaiv norm jiu-baang weic zuqc ninh mbuo nyanc singx hnaangx maiv doix dongh Yesu liepc daaih nyei singx hnaangx. Jiu-baang se dongh benx mbuo mienh daaih gapv zunv nyei dorngx, gapv zunv weic taaih Tin-Hungh, gapv zunv weic jangx taux Ziouv Yesu daic weic ganh nyei maengc, gapv zunv weic ceix jiu-baang, weic tengx jiu-baang, maiv zeiz gapv zunv weic nor hoic jiu-baang fai mangc piex jiu-baang. Naaiv se dongh Baulo gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo seix dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc hnangv haaix? Mbuo hnamv taux nyanc singx hnaangx nyei jauv. Mbuo gapv zunv nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc, mbuo bun nqoi zoux ziex guanh nyei fai? Meih youx yie, yie youx meih, meih nzorng yie, yie nzorng meih. Naaiv se bun nqoi zoux ziex guanh. Oix zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Oix zuqc guangc zuiz bun laanh ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx. Oix zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv, mbuo cingx daaih haih nyanc Ziouv Yesu liepc daaih nyei singx hnaangx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc, mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei jiu-baang fai? Fai mbuo laanh taaih laanh, laanh hnamv laanh, hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang, zueih yietv zueih nyeic nyei ei jienv Ziouv Yesu liepc daaih nyei singx hnaangx nyanc? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc, mienh muoz-doic, tengx zuangx Iu-Mienh jiu-baang haaix zanc dongh mbuo hnamv taux nyanc singx hnaangx, fai dongh jiu-baang gapv zunv nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc maiv la'kuqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang haih zoux horpc Tin-Hungh nyei leiz, haih zoux horpc Ging-Sou njaaux nyei waac, ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux, maiv bun nqoi zoux ziex guanh, za'gengh nyanc Ziouv liepc daaih nyei naaiv donx singx hnaangx weic jangx taux Ziouv Tin-Hungh, yaac weic ceix jiu-baang, maiv zeiz weic hoic jiu-baang, yaac maiv zeiz weic mangc piex Tin-Hungh nyei jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv bun mienh haih buatc Ziouv nyei njang-laangc yiem jiu-baang, buonv-deic jiu-baang, fai dongh mbuo gapv zunv nyei jiu-baang. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Dieh nzunc mbuo aengx mangc gauh muonc taux deix nyanc singx hnaangx nyei eix leiz. Weic haaix diuc mbuo nyanc singx hnaangx? Ninh nyei eix leiz se hnangv haaix? Weic naaiv ih hnoi mbuo gorngv nyei, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, dongh oix zuqc faix fim fai oix zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv, mbenc mbuo nyei maengc, dongh mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc, ei jienv Ziouv Yesu liepc daaih nyei singx hnaangx nyanc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac za'gengh zien haic. Yie mbuo duqv mangc taux Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 17 yiemc mingh taux nyei 12 yiemc buatc taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, ninh mbuo zoux nyei nyungc zeiv se maiv horpc maiv puix duqv dongh Tin-Hungh liepc daaih wuov donx singx hnaangx. Yaac naaiv deix jauv yaac donv yie mbuo, njaaux yie mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc mbungh hnangv haaix nor nyanc Ziouv Yesu liepc daaih naaiv donx singx hnaangx. Ziouv aac, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang, haaix zanc dongh gapv zunv nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc, bun yie mbuo za'gengh faix fim, maiv bun nqoi zoux jiez guanh, bun yie mbuo za'gengh ziepc zuoqv hnyouv mengh baeqc nyanc dongh Ziouv Yesu liepc daaih naaiv donx singx hnaangx. Ei jienv Ging-Sou njaaux dorh yie mbuo, mv zeiz ei yie mbuo ganh nyei hnyouv oix zoux fai hanc zoux, mv baac daaux nzuonx yie mbuo nyanc singx hnaangx weic ceix Ziouv nyei jiu-baang, weic tengx Ziouv nyei jiu-baang. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, bun yie mbuo mengh baeqc naaiv deix jauv longc jienv haic bun taux yie mbuo nyei maengc, ceix fuqv mienh muoz-doic dauh dauh dongh zoix yungz daaih nyei mienh, hiuv duqv dingc taux naaiv donx singx hnaangx ndongc haaix longc jienv bun taux ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv Ziouv aac, laengz zingh meih. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo Iu-Mienh mengh baeqc yaac haih ei jienv naaiv Ging-Sou nyei waac zoux, bun norm-norm jiu-baang zuotc jienv nyungc zeiv yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac, dongh longx nyei nyungc zeiv, dongh oix zuqc simv nqoi nyei dorngx. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo simv nqoi. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv oc. Dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv mangc yiem 23 yiemc mingh taux 26 yiemc gorngv taux nyanc singx hnaangx nyei eix leiz. Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem